Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ федерацин Раҫҫей культури тӗллевлӗ программи пулӑшнипе кӑҫал 300 пин тенкӗлӗх гранта тивӗҫнӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗ хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗнче федераципе республика укҫи-тенкипе усӑ курса инноваци проекчӗсене хӑюллӑн аталантарать. Юлашки 5 ҫулта кӑна коллектив 7 миллион тенке яхӑн грант пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Хальхинче Мускавран уйӑракан укҫа-тенкӗпе ҫамрӑксен театрӗ татах ҫӗнӗ проект хута ярать. Тӗнче классики чӑваш чӗлхипе. Шекспирӑн «Лир король» тата Брехтӑн «Кураж аннепе ачисем» ятлӑ вӑл. Асӑннӑ проект актуаллӑхӗ пирки тавлашма та кирлӗ мар, классика вилӗмсӗр. Шекспирпа Брехт хайлавӗсене пирвайхи хут чӑвашла литература чӗлхи ҫине куҫарса, ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса республикӑн театр сцени ҫине кӑларасшӑн. Ҫӗнӗ спектакльсем классикӑна кӑмӑллакансемшӗн чӑн-чӑн парне пуласси пирки пӗр иккӗленӳ те ҫук.